aldaw yu umbing, tatang aldaw ket adda manen intay sursurwen. Daytoy ket napaunuan, panagbilang manipod maysa aginggat sa nga gasot. Ti umuna nga aramidan tayo, ket agbilang tayo manipod maysa aginggat sa nga pulo. Nakasagana kayo kadin? Rogyan tayon. Maysa, duwa, talo, upat, lima, inem, pito, walo, siyam, sangapulo. Manipod sangapulo ket maysa aginggat siyamapulo ket siyam agusar tipulo ken ket. Anya ti basa na daytoy. Basaen nga umuna yu umuna a numero tipunan tipulo ken ket santo basaen yu maudi a numero. Padasen tayo. Daytoy umuna a numero ket nagapo iti sangapulo. Isu nga ti basa na ket sanga tipunan tipulo ken ket santo basaen dayjay maudi a numero. Walo. Sangapulo ket walo. Basaen yu umuna nga numero duwa tipunan tipulo ken ket santo basaen dayjay maudi a numero. Tallo. Duwapulo ket tallo. Tallo, pulo ket lima. Tallupulo ket lima. Lima, pulo ket pito. Limapulo ket pito. Inem a pulo ket siyam. Inem a pulo ket siyam. Pito, pulo ket duwa. Pitopulo ket duwa. Walo, pulo ket maysa. Walopulo ket maysa. Siyam a pulo ket upat. Siyam a pulo ket upat. Para iti sanga gasot agusar iti gasot ijay maudi na. Sanga gasot. Sanga gasot. Nalakalaing ta agbilang. Itatta, agsursuro kayo met nga agbilang manipod maysa aginggat sa nga gasot. Laglagipen, easy learning, basic learning, happy learning.